Belake shatong tungmani abohai habani simi ya kaknani bagai tui rwkhlaimani nukjakha tabuk rajakhor awlini Indranagar kali mondiro satai kalayo watui phaya wngmani bagai twimani simi twbui Indranagar kalibari wo tui rwkhlaimani amchai burwirok tangai hunke watui bufru phainai abono nasinglajak lukurok chasani phungo amchai burwirok gola bai khwlawi twbui mwtai nogo tui rwkhlaimani mangpili nukjakha jotoni no puito tongo khai bisingo satongni jora o amani mwtai nogo tui rwkhlaike watui phainai hinui sannai saltamni swkang watuini bagai abohaike nukashpeshwari mwtai nogo tui rwkhlaikha aboni ulono watui phaikha watui phaima bai lukurok bo tongthoklaimani nukjakha tei mwtaini phaising puito tonui Indranagar kali mwtai nogo tui rwkhlaikha gola bai khwlawi amchai burwirok Bureau report, Kokora.